जुड़े रहे एनएन वार्ता के साथ। नए बदलाव के लिए हमारे कांग्रेस के उम्मीदवार श्री सुम रोंगहांग को वोट दें। नमस्कार कार्बी आंगलों में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं दिजित रोंगहांग और आप देख रहे हैं एनएन वार्ता कार्बी आंगलों नॉर्थ ईस्ट। दीफू से इस वक्त हम सुनाने जा रहे हैं एक ताजा खबर। कार्बी आंगलों टेरिटोरियल सोशल सिक्योरिटी एसोसिएशन कात्सा की तरफ से किया गया आज एक पत्रकार सम्मेलन। इस सम्मेलन में सभापति रहे कात्सा के केंद्रीय समिति के अध्यक्ष श्री सैमसन इंटी तथा शाखा समिति के अध्यक्ष महेंद्र कथार और साथ में संगठन के कार्यपालक के सदस्य तथा शाखा के सभी कार्यकर्ता। हम आपको बता दें कि कात्सा ने पत्रकार सम्मेलन से पहले अलग से आने वाले विधानसभा चुनाव 2021 के समस्या और सरकार के अधूरे कार्य के विषय में अपना भाषण प्रस्तुत किया। दीफू से संवाददाता विक्की सिंह मिलते हैं एक नई खबर के साथ। देखते रहे एनएन वार्ता कार्बी आंगलों नॉर्थ ईस्ट। नीले पहाड़ नीले कॉन्स्टिट्यूंसी प्रेसिडेंट आके है महेंद्र कथा alam ni tumpen lapen lumba jom along president ke hai reyes tero nili tumla baget home mate ada constituency pen chira petsi labang so asai bang itara pen kisong de konang koki pusi alam ni tumhan nili tumpen be gam dia prang tum chunuri padopono lapen nomor hilia bang ni tum kan kuno bangke labang so nili bhawardong labang so ke damahut nili tum mekri bo pro ka son themang pima haladat Ajuding people, PHE department jedo bon ka labang so PHE department nili bahawa ralong ke parlo koila mati chotiana langsung mepi Kaatsa organization din pen president ko kepada pon ko athege lahelo nili lage koila mati pen sebango plus nili constituency president lo Kaatsa hin along sinon klembong lo lapen nili kaningi tam ye bakani tam kantung alam ke lahelo nili balong blok asa he malong blok department along nankile ahorbu koila mati okor koila mati bujat kali nili bangkang si along hem pilo hem so PMG SY hem laben pikuri laben kaprek pinde fishery nili tum dak pini katsa ham phanga song pen kalagendro center di pualong ini presmit nalo tum kan kado kan kado papan alam kinai lo ningduk lo nili tum mapuson unang hot ruling government adom pulo alang ko mas slogan kado beratang no suri ang no haru ang no lang kun arad atung bang tamat halo ahok lo development nangji apot sito non kacari BJP mission di bon pusi MLA mumin ake hayalang lihai lo la sopen api pubitro rong pia phan ingwaisi nili pahawar penang kita alang lephan bujok pe haisi alang lephan pe hai alang lephan ke pe hai pen pinyang ni sita mi hala daga bangke than akirap tak hewong le daton siman alang litong ke klem thelo ne alang litong ke klem ke chok chelo ne den ke council pen tong ke bank lo ne alang li non muningan ke alang li apor ki